Helo, fy enw i yw Elen. Rwy'n astudio y gyfraith a Ffrangeg ym Mhrifysgol Abertawe ac eleni fy mlwyddyn olaf o astudiaethau. Felly, fideo byr yw hwn yn sôn amdano'r opsiwn i astudio gradd cyd-yn-rhydedd yn y Brifysgol. Hynny yw astudio 50% o'ch credydau mewn un pwnc a'r 50% sy'n weddill mewn pwnc arall. Felly, Joint Honours Degree yn cael ei alw'n Saesneg. I rai ohonoch chi sy'n dod allan o lefel A gyda ddiddordeb mewn mwy nag un pwnc a sydd eisiau cadw at ddatblygu'r sgiliau hynny, mae'r gradd cyd-yn-rhydedd yn opsiwn dda i chi. Mae hefyd yn cadw lot o ddrysau'n agored yn y byd gwaith, gan gynnwys rai unigryw oherwydd y gyfuniad y gradd i chi wedi penderfynu gwneud. Felly, fi wedi mwynhau gwneud gradd cyd-yn-rhydedd gan bod e'n cadw'r gradd yn gyffrous. Fi'n mwynhau mynd o un darlith i darlith arall sy'n gwbl gwahanol. Ond i rai ohonoch chi sydd eisiau arbenigo mewn un pwnc neu sydd yn cael trafferth gyda reoli amser, falle dim gradd cyd-yn-rhydedd yw'r gradd i chi. Ond dyna fy profiad i gyda gradd cyd-yn-rhydedd. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando.